Күөх күнээйигэ киһи доруобуйатыгар туһалаах элбэх битэмииннэр уонна микроэлеменнэр бааллара биллэллэр. Онуоха кыһын кэмҥэ биһиги оту-маһы сиири тохтотуо суохтаахпыт. Бүгүн биһиги саҥа сэбирдэхтэр туһаларын уонна кинини көрүү-харайыы туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги битэмиининэн кыһын кэмҥэ хааччыллыы туһунан кэстэбит. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта, эксперим, нутрициолог Ирина Гаврильева. Ирина үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһи микрозелень диэн эмиэ биир биһиги дьиэбитигэр үнүөн сөптөөх от мас туһунан кэстэбит. Оту маһы сайын эрэ буолбакка, хибилигин эмиэ олордохпутун сөптүү. Оннук рассада курдук. Дьэ, петунияны бары олордорбут буолуо. Дьэ, рассада оҕурсуну, помидору ол, ол курдук көрүүлээх. Туох да ыарахана суох эп. Билигин күнтэн күн аайы биһи аспыт тубустар тупсан иһэр дии, сатабылбыт элбээтэ элбээн иһэр. Ол иһин бу маннык микрозелень диэни Олордо үөрэниэххэйиҥ бытта. Манна эмиэ туох бар витамин барыта бар дии. Ааттан саҕалаан диэбиккэ диэри. Уонна буоллаҕына кини арааһа эмиэ элбэх. Микрозелень диэн бу туох баар үүнээйи кыра эрдэҕинэ аата микрозелень диэн буолар. Эдэр эрдэҕинэ. Эдэр эрдэҕинэ Саҥа быктаҕына диэн да? Саҥа быктаҕына диэн буолар буоллаажы. Бу маннык микрозелень диэн хуруктаах сиэмэлэр эмиэ бааллар. Дьон билэ үөрэнин диэн буолуо. Бу горох овощной, Бу редис, микрозелень, капуста белокочанная бу маннык, эмиэ эрдэ сиигин. Бу базилик овощной. Бу амтана, бээтин же амтана. Интэриэһинэй баҕайы дии. Бу капуста, допустим, хаппыыста амтаннаах, редиска, олох редиска курдук маннык аһа амтаннаах. Ото үүнээйи эдэр туга булла дии, сэбирдэҕэ, үнүгэһэ диэн болор булла дии. Сөп. Аны буоллаҕына кинини биһи хайдах олорду буорга да олордуохха сөп уонна маарылаҕа да олордуохха сөп дии аха хайдах көрөбүт истэбит Ирина аха бу манна бэйэн ханнык олордубуккун бу буоллаҕына туох сиэмэтин ээ бу маны кэпсээбэтэхпин бу семиналь на диэн баар билигин сеп бар бар эко маҕаһыыннарга татланар маҕаһыыннарга талынар бу маны олордубутум бу бүтүннүү семиналь интэриэһинэй баай бу манныгы ыһыах алтын окко этэ бу олус чэпчэки мин улахан баа пачканы улахан баа пачката Бу специальный сиэмэ атланар маҕаһыыннарга эбэтэр били хара бурдуу киин атланар маҕаһыыннар бааллар дии ол онно бу маны олордубутум көр бу бу хас күн буоллай бу буоллаҕына бастаан бу көр маарла маарла буолар көрүҥ эрэ бу онтон бу маннык агроперлитка эмиэ олордоллор бу маннык агроперлит диэн баар сир экологически чистая маннык эмиэ бу хаамыска курдук буолар. Хаамыска курдук буолар. Бу хаамыска курдук буолар. Интиһини дьоннор манна эмиэ олордоллор манныкка. Бу тугун араастаан бу буоллаҕына базилик. Онтон буоллаҕына билигин туох хуох үһү диэн бу маннык контейнерга эмиэ олордоллор. Бу интэриэһинэй көрүҥ. Кыһыҥҥы теплицаларга иманыылын туһаналлар. Дьиэ условиятыгар бурдук маарыларын туһаныахпытын А, дьиэ условиятыгар маарыларын туһаныахпытын сөп. Хайдах олордоллоруй диэн. Бу манна көрөргүт курдук бу бу маннык бу сиидэ буолар сиидэ манна эмиэ бу сиидэ бу анныгар уулаах буолар сөп кини лоток лоток буолар буолар буоллаажы кини анныгар уу кутуллар сииктээх буолуон наада тоҕо дьэтэххинэ хатан хаалар кыра эрдэҕинэ хэп онтон бу манна сиидэ буолбатах дии диэтэххинэ бу дьэ бу хиппиллээ кэпсээбиппит бу специальнай бу маннык ууну тутар аха губка курдук ууну тутар ол иһин манна сиидэ наата суох оннук ылан олордон кэбиһэбит биирдэ олордум даҕаны умнабын диэбит курдук бэйэтэ туран эрэ бэйэтэ туран эрэ уонна хайыыбыт опрыскивайдыыбыт уунан ыһаадьабыт уунан ыһаадьабыт бу бу маарылабытын ыллыбыт дэлби ынчаттыбыт мин санаабар билигин бу кыракый маннык лотоктарга маарыланан да олордуохха иһин дии саныыбын. Тоҕо дьиэтэххинэ түргэн баайда күүнэр, биһи бастаан маарылабытын ынчатабыт, уурабыт, сиэмэбитин онно ыһабыт, ынчаҕай маарылаҕа, бүтүннүү сиэмэбитин ынчатабыт, ол кэннэ мин пищевой пленканан, пленканан вообще сабан кэбиһэбин. Били мааҕын эппитим курдук петуния тугун курдук, ата били кыракый туохтар баалар бытта рассадалар, ол ону олордорго били хаппатын гына туох диэххэ паар тахсар диир бытта ол оннук олордобут ол оннукка дьэ сиэмэбит көс олох хаасыныгар хайаабыт буолар. уже үүнэн эрэр буолар. Онон оннук бэйэтэ үүнэн тахсар түргэн маайдык. Киэһэ ол пленкабын арыйабын, сарсыардаһабабын, игинчэ күн күҥҥэ таһаарабын кыратык бүөбэйдиибит биир-икки күн. Рассада курдук. Наһаа чудьуттан кыһын кэмҥэ күөҕү көрөр дибит да уонна амтана наһаа чөйүптэ. Ханнара билим туох кэлэр сайыҥҥы амтан кэлэр дии бу арааһа туох уруккалы быһылаах. Бу битимиинэ олус элбэх көтүү. Кыһыҥҥы доҕороппутаһа биһи сахабыт сиригэр хаһан айаннаан кэлиэн диэлэдии. Ол оннооҕор алта сэттэ аҕыс төгүл элбэх битэмииннээх. Бу бычкаайык микрозелиммытыгар. Ол да бу биһи битэмииннэнэр буоллахпытчы. Биһиэхэ битэмиин наада. Аны бу биири өйдөөн көрдүм диэн, ол ол эрдэхтэн сиэтэхпинэ, бу аспар күн аайы туттабын, күн аайы сылдьан эрэ сиибин, ааһан кэлэн иһэмин маннык тардан ылабын, онно манна Сиэн ааһабын. Сиэн ааһабын. Киһи элбэҕи тугу эрэ сиэн баҕарара сүтэр эбит. Били биһи тугу эрэ оҕурсу сиэххин баҕараҕын дии. Минньигэһи сиэххин баҕараҕын, сладкай баҕараҕын. Туох эрэ интэриэһинэй баай амтан сиэххин баҕараҕын сеп. Чэ уонна саамай туга диэн били оҕуруоппут аһын ахтабыр буоллахпытчы. Бу амтана, бу амтаннаах оҕурсу амтаннаах сайын олордуллубут курдук помидор да буоллун сеп, помидор бу тигин ол ону сиэбит курдук маннык тотуу барар эбит. Киһи тотон хаалар. Ол аата тугу эрэ сиэххин баҕарар буоллаххына оҕото ханнык эрэ витамин эйиэхэ тиийбэт диэн. Оннук эбит. Ону маннык от ылан биһиги бэйэбит эппитин хааммытын, доруобуйабытын витамининэн хаччыйыахпытын эбэбит. Аны туран микрозеленьмит ча бу витамин диэн эттим дии. Витамиммитин хайыбыт, онно кини бу от күөх. Бу кини хлорофиллаах. Хлорофилл диэн тугу эбиттиир буоллахпына, хлорофилл диэн бу биһиэхэ олус наадалаах витамин. Жизненно важный диэн буолар сеп. Витамин В9 диэн буолар. Бу эбэтэр атыннык эттэххэ фолиевая кислота да дииллэр, фолат да дииллэр. Бу фолиевая кислотаны эдэр эдэр буолуо да маамала ийэ буолаары сылдьар дьахталларга обязательно эбиһэт аныыллар. Аны Саха сирин аны Саха сирин олохтоохторугар фолиевай кислота олох тиийбэт үһү биһиэхэ ааспыт биэриилэргэ быраас гастроэнтеролог ол туһунан кэпсээбитэ. Аха онон манна дьэ эмиэ кини холуодьас курдуктар. Оннук эбит. Именно бу хлорофилли хлорофилл буолан фолиевай кислоталаах. Фолиевай кислота уонна искэн ыарыыларыттан харыстыыр онкология ыарыыларыттан. Именно онкология ичи антиоксидант диэн буолар сеп. Бу фолиевая кислотабыт буоллаҕына бу тугуй дире буоллахпытына Хлорофилл диэн бу тугуй диирэй буоллахпына, биир интэриэс баар. Бу биһи хааммыт гемоглобин дии эмиэ анемиялаах дьон элбэхпит да. Бу хааммытыгар баар гемоглобин клетка, бу хлорофилл клеткатын кытта тэҥнэр, олус ситимнээхтэр, ну тэҥнэр эбит аха. Они идентичны диэн буолар. Интэриэһинэй баай. Бу манна көстөн ыһыттаҕа дии, биһи айылҕа оҕото буоларбыт. Бу оту маһы сиэхтээхпит. Чутугар көмөйү мин кырдык кычкыланнаҕаны ыдьарин гынаада бу маннык отун ми айахпар уган сиэхпин эбипти. Оннук буоллаҕа дии. Аны чи ичи рак мааҕын тохсубуккини быраастар фолиевай кислота тиийбэтиттэн биһиэхэ онкология ичи интэриэһинэй көтүөйиттэн эмиэ элбэҕи истэбин сеп ичи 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 ыары өттүнэн этэр эбит буоллахпына антиоксидант диэн мин ол өттүнэн билэбин антиоксидант диэн бу тугуй диэн бу аска биһиги антиоксидант көрдүүбүт сөп ол аата антиоксидант диэн бу биһи организммыт күүрэ сылдьар кэмигэр ону уоскутуу диэн буолар Бу биһиэхэ эттиктэр биһи организммыт күүрэ сылдьар кэмигэр, ол атыннык эттэххэ воспалительный процесс, воспаление баар кэмигэр атын эттиктэр бааллар, тахсан кэлэллэр биһиэхэ. Ол эттиктэр элбээтэ элбээн иһэллэр, кинилэр агрессивнай буолаллар, свободные радикалы диэн. Ол ону антиоксиданты тохтотор. Бу биһиэхэ антиоксиданты уонна оксиданты диэн баар буолар буоллаачы. Онтон бу оксиданты диэн биһи оксидантка антиоксидант баалар буолар буоллаачы. Онтон бу антиоксидант үөскүүрүгэр биһи быарбытыр үөскүрсэп, ол онно бу олус көмөлөөх буолар. Именно микрозелень. От күөх дьүһүннээх. Онуттан искен ыарыытын хаамай утарсар витамин С буолар. Манна кинентон харбаһаан булла дии. Хайа, оннук буолла, оннук эбитчи. Хөп, онтон буллаана ким баҕар сиэн сөп дии, холобура оҕо даҕаны сиэн сөп дии, кырдьаҕас да киһи сиэн сөп дии. Төһө өр турары Ирина эн холобура түннүккэ олоттоххуна? Аха, биһи буоллаҕына олоттубут уонна ити Хэттэ күнүнэн олох чопчу тахсарча. Хэттэ күнүнэн. Мин холобура ханнык эрэ бырааһынньыкка иин олордооччум. Ханаан кэллэхпинэ бырааһынньык аха нэдиэлэ ниттэн допустим бырааһынньык болаар гыннаҕына ой мин микрозелень олордобун. Манан наһаа сүдүк онно манна кутуом, салаакка кутуом, бутерброд оҥоруом диэммин сеп. Хэттэ күнүнэн үүнэр. Уонна чэ оннук же хэттэ күнүнэн сиэниллиэхтээх диэн. 70 күнүнэн сиэниллэхтэ. От оннук же сиэниллэр. Сибиэһэйдии. Сибиэһэйдии диэн буолар. Тоҥорор иин кини хоччо болу. Уонна болаттан туох буолла дии. Саамай түргэнник оҥоһуллар дьиэбит иһигэр витаминнээх ас диэн биһигини таах ааттыыбыт буолла дии. Барыта баар эбитчи холобура редис сэбирдэҕэ бар, моркуоп сэбирдэҕэ бар, брокколи, руккола барыта баар эбитти. Онтон биһи холобура атлаһаары гыннахпытына сыаната биллэн турар ыарахан баа буолар дии. Биир бу маннык хаа сиэмэ төһө буолар иһин Ирина? Бу маннык биир хаа диэ. Атын 30 сокуобай да. 30 сокуобай. 35 30 сокуобай. Бачча таххар. Бу манна үс иин сиэмэчэ. Бу үс сиэмэ кирбит кирер да. Оны өр сиин булла Биир мөһөк. Биир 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 мөһөк болар булла дии харчыната. Биир биир мөһөк балтараа мөһөк бу маннык улахан лоток олордун кэбиһэбин. Бу семиналь наалаттохпун олус өссө выгоднай буолар. Барыстаах. Бу лен сиэмэтэ туох туһалаах Ирина? Лен сиэмэтэ буоллаҕына кини туох буолар буолла полиненасыщенные жирные кислоты бар инне. Именно жиры диэн. Омега? Омега. Омега бар. Ото онно клетчатка буолар. Ас өттүнэн көрдөхпүнэ, мен нутрициология өттүнэн көрдөхпүнэ, бу биһиэхэ очоҕоспутугар үлэтигэр клетчатка наада. Ол онно эмиэ эбии эбилик буолар буолар буоллаажы. Бу семинальна любой семя. Биһиги рестораннарбыт холобура билигин эмиэ бу күөҕү олус туһанар буоллулар дии, блюдаларга наһаа үчүгэй уонна усуган кини киэргэтэр дии бүлүүдэни аһы үөлү дии. Ханна баҕар кинини салаакка тамалатыахха сөп, сокка даҕаны дии. Смузи оҥороҕун. Аны туран бу микрозелеммит биһиэхэ пребиотики диэн буолар. Бу пребиотики диэн тугу диир буоллахпытына, пребиотики диэн бу биһи пробиотиктарбыт астара буолар. Пробиотик үчүгэй бу очоҕоспутугар баар үчүгэй бактериялар кинилэр аһыыллар. Тугунан аһыыллар эбитий? Пребиотигынан аһыыллар. Бу оҕуруот аһа, ичи микрозелень да буоллун, бу сиэмэ да буоллун сөп. Онтон бу именно от күөх өҥнөөх оту олус сүллэр, өбүлүллэр. Ол иһин маны суораты кытта кисломолочная кытта сир олус ордук. Суорка куйан. Очоҕуна бу биһи испитигэр очоҕоспутугар баар сөптөөх бактерияларбыт күүһүрэллэр. Онно кэбитти. Сөп оннуттан Кини биир өссө үчүгэй хайысхата үчүгэй өттө диэххэ да дьиэни интерьеры киэргэтэр дии холоро маннык түннүккэр маннык күөх турар былаана үөрбэт үһүгүн дуо диэбит курдук да сайыны ханаталлар күөх күөҕэ көрөртөн киһи туохчахха өбүй уоскуйар даҕаны буоллаҕа дии аны сытан аһачый дии хөп Ирина дьэ уонна билигин хара килиэпкэ биһи Аха, биһи хайдах сиибит диэн дьоннор ыыталлар дии. Аты биллэн туран бу биһиги буһар баппыт туу даҕаны ханна баҕар ханнык баҕар бүлүүдэҕэ үрдүгэр быраҕан кэбиһэбит. Хасыр да сымыыкка да буоллун, эттээх хортопуй бүтэр да буоллун. Онтон мин билигин эһиэхэ судургу туох көрдөрүөм. Сарсыардааҥҥы аһылыгы көрдөрүөм сөп. Бу бутерброд диэн буолар. Дьэ бу биһи бутерброду бутерброд сиибит. Бутерброд буолла диэн буолла даҕаны биһиэхэ хадара халбаһыы көстөн кэлэр дии. Ону биһи утарабыт да Ирина халбаһыны. Халбаһыыта суох бутерброд иҥэмтэлээх бутерброд. Ото биһи тоҕо халбаһыы сии сатыыбытый? Туох били кураанах килиэби иһиэтэхпитинэ аччыктан халабыт курдук буолар буоллаачы. Тотоорубут дии. Тотоорубут сир буоллахпыт чи. Онтон билигин бу маннык бутерброд биһиэхэ туох чем буолар? Доруобуйабытыгар туһалаах бутерброд. Хэп оздоравливающий. Аны биһи бэйэбит биэриибитигэр халбаһыыны хайдах оҥорор эмиэ көрдөрбүппүт. Дьиэтээҕи халбаһыыны. Аха. Наһаа үчүгэй холобура. Бэйэн дьиэҕэр оҥороҥҥун эмиэ маннык бутерброд оҥоруоххун сөп буолаа дии. Бу маннык хара килиэп килиэби, сиэрэй килиэби сиибин. Бу творожный сыр, бу творожный сыры мин ынах арыытын кытта дьүөрэлээн уларыта сылдьан сиибин. Тоҕо диэтэххинэ творожный сыр белок диэн буолар. Кини белоктаах. Онно арычча туга аҕыйах жирнаһа аҕыйах буолар. Уонна киниһин бир туох били творог буолан, кисломолочный продукт буолан бактериялардаах, хэп сөптөөх бактериялар манна бааллар. Уонна белок кем буолар буллаачы. Ирина Антон творожный сыры дьэбэр бэйэм оҥороччу Хайдах Салам кэллэҕинэ суораты ылаҥҥын маарыллаҕа хиделэн кэбиһэҕин. Аа, инник ханнара көрбүтүм. Сүүмэх диэн буолар сахалыыта. Оо, интэриэһинэй. Хоннороҕун, холодильникка угаан хоннороҕун уонна хасыр таһаарбытын бу курдук хойуу буолар. Онтон Боруобалыахха баар этэ. Биир холобура биир Ха суоратын төһө болар мөһө оту тыында очоон эн отту баһаамы таһараан. Хан хашүйдие. Оннук эми туһаныххын сөп. Мин как раз буоллаҕына тугу кэпсээрим творожный сыры хайдах талыаххайым тоҕо дьахына кэлиилэр эмиэ баалар консервант бөҕөлөөхтөр. Ол иһин баһаалыста сөптөөх творожный сыры талын диэн этээрим мен чи баайын эттин. Аны хайдах көрөбүнүй? Творожный сыр хайдах? А, творожный сыр ото кэлиилэрэ состава наһаа элбэх буолар. Консерваннарда. Консервант бөҕө буолар. Ону хайдах көрөбүнүй хайдаҕын ылабыный холобуратлаһар буоллахпына. Онтон олох олус кыра туохтааҕын. Кылгас составтааҕын. Төһөнө кылгас тоһоччонно натуральный диэн буолар дии. Хай болох көстүүтүн хачуй булла дии. Бо. Аны сиэмэлээтим клетчатка. Бу бэйэтэ эмп буолар. Бэйэтэ витамин, эмтээх ас. Маннык. Наһаа үчүгэй ресторан аһын курдук буолла дии. Бу маннык асырдаайы түргэнник түргэн үлүгэр хлебпын быһабын, творог да буоллун, арыы да буоллун сыбанабын, уонна микрозелеммин урдахпына кимнээҕэр тотоойу буолабын. Бу элбэх витамини сиэтэхпинэ киһи элбэх витаминнээх аһы сиэтэҕинэ уоскуйар, налыйар, били туора атын аһы көрдөөбөт. Биһи клеткаларбыт тотоллор витамининэн. Бу оннук эмиэ албас бар. Холоро тымтар тырыттар кыыһырар иин буолааһын тимие витамин тиийбэт. Витамин тиийбэтиттэн Ол витаминнер бүтөттөн манна бааллар буолаа дии. Баар. 5-6 төгүл элбэх диэтибит. Оннук дии бэйэбит тэриниэхпитин, бэйэбит олордохпутун эрэ наада диэбит курдук да. Ону биллэн турар биһиги дьиэ хаһайкалара, кыргыттар, ийэлэр эрэ тэрийэр буолахпыт дии. Сөп, Ирина, Антон оҕолоргор хайдах сиэтэҕиний? Төһө сииллэри дьэ ыччаттарбыт? Сииллэр, хөбүлүүллэр. Мин кыракый оҕолорум кыргыттарым сииллэр, миэннэрэ кыргыттар дии. Онтон дьик племянниктарым миигин бырааттарым кэллэхтэринэ, атын дьүөгэлэрим оҕолоро кэллэхтэринэ уолаттар эн динозавр үһүгүн диибин. Очоҕуна көрөллөр, чубаты көрөллөр. Били динозавр кинилэр хайыллар бытта мультигин көрөллөр быһылаахтыы динозавр эн динозавр үһүгүн. Динозавр тугу хөбүлүүр диэхтэринэ наһаа үчүгэй көрөннөр дьэ маны көрөллөр да көрөллөр ахан тириһиргииллэр уонна ылан сиэн бараннар хөбүлүүллэр. Дьэ маннык бутерброд оҕорончаа биэрэбин. Мин динозаврбын дии сиилэр очоҕуна. Олото оҕоҕо бэйэбит көҕүлүөхпүтүн Бэйэбит көҕүлүөхпүтүн наада. Интэриэһи үөскэтэн аhaa. Хэп оннуттан смузи диэн аска эми кутуохха хэптии. Смузи смузин хайдах оҥорооччугунуй? Мин бу микрозеленнаах смузини оҥоро илик эбиппин. Мин буоллаҕына хэп били били шпинат атланар дии тоҥмут шпинат ол оннук били кубика миин атланар ол ону морозильникпар хомор маннык уган сытабын уонна туора маннык күөҕү сиэхпин баҕардахпына ону таһаарабын бу тоҥнуу маны кубик буолар. Уонна ууга уган бараммын блендердаан баран күп-күөх смузи буолар. Ол онно кокосовай да туох эбиэхпин син, отон да эбиэхпин син сеп. Оттон микрозелень эмиэ бир буоллахпытча кырдьыктаҕына. Оннук. Оннук эбит. Хеп онно киһи энергиялаах дьара болу манны күөҕү сиэтэҕинэ дии, кылайбата болу. Тоҕо дьэтэххинэ железалаах. Железо бар. Хеп уонна Ол ата биһиги нэдиэлэ аайы олордохпутун сөп буолаа дии, холобура дьиэ кэргэммитин хааччыйыахпытын баарын олох Ыйга иккитэ олортоххун олох сөрөһөп буолар. Бу бу маннык биир лотогу олордобун. Бу 10 күн иһигэр сиибит маны оны тотон хаалабыт билетэргэ ылла. Ол так тотон хаалабыт диэн били хайдара сиэхпитин баҕарбат уже тотоойу баҕайы маннык толон баран сылдьабыт. Онтон эмиэ туура сиэххин баҕаран баҕараҕын Очоҕуна эмиэ кэлэн олордоҕун. Ол оннук курдук сэниэлээх буолаҕын маны сиэтэххинэ тотор диэн ол таһа сэниэлээх. Холобура кэлии оту маһы эмиэ маннык атылыыллар эрээри сыаната киһи наарыларыгар ыарахан курдук дии. Бытта оннук курдук наада бит. Фолиевай кислота туох бар от күөх өҥнөөх бу окко маска бартыгар бар диэн тумаҕа бартыгар бар диэн биһиэхэ гастроэнтеролог быраас Наталья Иннокентьева кэпсээбитэ уонна биллэн турар туста хаппыстабытыгар эмиэ баар эбит. Аа, фолиевая кислота. Аһылык квашенный диэн да, хаппыстаба баар эбит. Онон биһиги хобу курдук гынаммыт оттон наһаа да ол эмиигин хааламмакка эрэ бэйэбит олордон хааччыныахпытын сөп дии. Ой, сыта үчүгэйин Ирина. Оҥоро үөрэниэххэ наада дии. Маны холоро киһи били айаҕар ыллаҕына абааһы көрбөт эбитчи. Үчүгэй баай, хадара наоборот нуччалыы приятный диэби курдук да. Киһи барда сөбүлүүр Оннук эбитчи. Киһи сөбүлээбэппин, бу микрозелени сөбүлээбэппин диэбит киһи суох. Тоҕо диэтэххинэ билигин эппитим курдук бу биһи хааммыт клетката майгынныыр от клеткатыгар, хлорофилл клеткатыгар. Андрейный. Сөп, Антон билигин биһиги өссө кинини хайдах олордор туһунан Ирина эмиэ кэпсиибитки. Күннээҕи аспытыгар туһалаах күөх үүнээйи туһунан кэстэбит дьэ билигин Ирина биһиэхэ хайдах үүннэрэри көрдөрүөҕэ. Хэп. Маннык маарылалабын. Икки слой, үс слой. Икки слой да буоллун, үс слой да буоллун, хайда хатанарынан сөп. Маннык ыллым. Холобура. Холобура, борга да олордуохха сөп, Атын маарылаҕа да олордуохха Ото сөп. борга сууйуоххун наада буоллаҕа дии. Антон маннык буоллаҕына холобура ыллын да сиигин Маннык буоллаҕына ыллын да сиигин аһаа. Онтон бу мааҕын тугу көрдөрбүппүтчэ бу бу агроперлит диэн баар дии бу хадьар маннык таттаххына тахсан кэлэр курдук чи ол оннук буолбатын ылата диэммин табыгаһа суох курдук гынан баран бу маннык көрүҥ эрэ кырыйдаххына эрэ булу бу маннык көрүҥ эрэ маннык кырыйаллар буоллаҕым чи оннук эбит битта наһаа үчүгэйдик бу маны эмиэ бу маннык көрүҥ дьону киэргэтэр дии бу бу маны маннык гынным сып бөҕө кэлэр наһаа үчүгэй бу маны марлябытын ыллыбыт маны бастаан ынчытабыт ынчытабыт сөп Мадах маннык баран хайыыбын. Билин учила тахана без важности. Чоҕуна үүнээйи шүндүк үүнэр. Этэргэ оҕолуу, оҕолуу маннык ол оннук туохтаах. Оннук состояниелаах. Илии чэпчэки хамсаныытынан олордобун диye. Илии чэпчэки аннук кем болар буллаа дии. Илии чэпчэки хамсаныытынан олордобун. Оҕолуу ханаалаах. Устугурдубакка. Устугурдубаккабын. Аха маннык. Аахан иһэммин. Аахан иһэммин салабыратан көрдüm. Оҕону кытта уонна наһаа үчүгэй буолуо бу маннык олордор дии. Дьиһигэр эмиэ бэйэни кытта алтыһыыга. Оннук ээ. Үнээйи үнэн таххара мен тириһини процесс дии бээтинэ. Мин аан бастаан олордорбор кыргыттарымы кытта тэбистэн олордор этим. Байыана бу миэнэ диэн. Аны кыргыттарым кэтииллэр, кимиэнэ түргэнник үүнэр эбиттэн кэтииллэр, бэйэ-бэйэлэрин ол оннук гынаннар били интерес, интереһи тардабын, үөскэтэбин аха. Сиэмэбитин арыйдыбыт. Сен үнээйи таххарын кэтиир уна интириэһинэй баали бээтинэ. Бу биһи тугу олордон Бу биһиги буоллаана крест салат витаминный диэн олордон эрэбит. Бу маннык ыстыбыт. Бу манна ровная баайы конечно. Хэп. Оны эмиэ. Оны эмиэ эмиэ улаан Мин именно бу туох буолбаккабын өссө ардытыгар аттыгар атын сиэмэ эмиэ быраҕабын. Холбу аһаа холбу үүнэр. Кинилэр атын атын амтаннаахтар. Барыта биир от күөх амтан буолбатах. Бу горох горох курдук амтаннаах. Сен көрдүбүтчи. Бу руккала руккала курдук. Бу редиска ниһиэтэххинэ редиһи сиэлэр курдук аһыы курдук. Оннук эбитчи. Олох били хадара сайын дьэр курдук дии. Шүдди. Моркуоп туга эмиэ баар дииллэр дии. Моркуоп, аха, моркуоп эбирдэҕэ эмиэ баар. Сөбүкүлэ гиэн эмиэ үүнэр. Дии. Ото бу бу балар хаҕылыыр буоллаххытына бу боростуойтан саҕалаан. Ону баары үүнээйи сэбирдэҕэр битэмиинэ аһынааҕар элбэх диэн баара. Дии. Так. Оннук эбит. Көрүҥ эрэ бу маннык хойуу баай буолла быһыылаах. Кыһыҥҥы теплица диэххэ Дьоҕус теплица. Маны уунан ыстыбыт уонна бастаан маны уунан ыстыбыт уонна бастаан туран маны пленканан сабан кэбиһэбин. Паардыыбын сөп, итии халгын буолар. Уонна ханнара подоконникка тымныы сиргэ буолбакка сылаас сиргэ уруохха наада. Сырдык оҕус сылаас сиргэ уруохха наада. Мин ардыгар хайыы сылдьабын көһөрө сылдьабын. Батарея маттатыгар сыһыары уурабын, онтон подоконникпар таһааран күн таҕыстаҕа күҥҥэ уурабын, оннук биир-икки күн бүөбэйдиибин, онтон уже бэйэтэ тахсан барар. Аха, манна халаппааны саппыт эбит буоллахпына, онтукабын арыйан көрөбүн, сииги элбэх буоллаҕына, онтукатын арыйаммын арыйан баран баран хаалабын. Киэһэ кэлэбин сабабын диэбит курдук. Оннук кыратык бүөбэйдиибит. Биир-икки хонук. Эп оннук хорудаҕыттан оҕолорго биэрэн эмиэ маннык хайыха үүнэри хаһыпта. Сөп Ирина уонна булааны бу күөх үүнээйи киһи ис куртаҕын чуолаан быары ырастыыр диэн эмиэ өйдөбүл бар дии. Онон бурдук биһиги били сылы быһа сыалаах-арыылаах аһыыбыт аһыыбыт онно биир быар барахсан эмсэҕэлиир ону бу маннык күөх үүнээйинэн ырастыахпытына буолаа дии. Кини күөх үүнээйи бу кини туохтаах кини веществолара буолар буоллаа дии бу от күөх хлорофилл үөспүтүн үлэтэригэр эмиэ көмөлөһөр үөс үлэтигэр көмөлөһөр эмиэ бары өттүнэн дьэ кырдьык туһалаах биһиги күөҕү сайын эрэ сиэуохтаахпыт кыһын эмиэ баар буолуохтаах ону төһө кыалларынан маннык тэрийиэхтээхпит дьэ Ирина бүгүн олус үчүгэй биһиэхэ идеяны саҥа санааны эмиэ киллэрдиҥ. Дьоммутугар эргэбитеринэн баҕа санаабын дириҥ киһиэхэ. Мин эһиэхэ баҕарыам этэ, туох баар интэриэһинэйи барытын билэргитигэр, Саҥаттан саҥаны боруобалыыргытыгар, иннин диэки көрүүгүт элбээтин уонна саҥаттан саҥаны боруобалаан этэргэ дылы олохпутун киэргэтэн иһиэххэйиҥ. Үйэбитин уһатыаххайыҥ. Күн дэлэйэ биэрии кыра да хардыынан буоллар биһиги дьоммут доруобай, чэгиэн буоларын туһунан биэриилэри оҥорон таһаарабыт. Онон бүгүҥҥү сүбэн эмиэ көрөөччүлэргэ туһалаах буолуо дии саныыбын. Өссө да биһиги көрсүөхпүт. Онон көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү сүбэни аманы туһанаҥҥыт, хубу курдук кыһын кэмҥэ күөх үүнээйини дьиэҕитигэр үүнэрэҥҥит чэгиэн-чэбдик, доруобай сылдьыҥ. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.